Kalau bahaso Bukik, baa jano do. Jando taruih model, Wak. Baa jando, jando arti e. Iyo, jando. Tapi masih single kan? Iyo. Umur 24 tahun. Iyo. Cita-cita pengen? Baik, langsung saja kita tampilkan. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk Mak Pono dan Piak Unyuy. Selamat menyaksikan. Belum ya? Saketek. Allah pernah berjanji pada umatnya, siapa yang bertapuk tangan, insya Allah tidak akan dikubur sebelum meninggal dunia. Nah, ya. Nan alun pernah basobok jo Mak Pono, jo Piak Unyuy, silakan berfoto-foto gratis. Tapi dengan ciek syarat, indak boleh mafoto jo handphone nan bakabek jo kacai. Kau dari ma, Mangampuang? Hah? Jawa? Pulang, pulang, ko acara urang Padang, pulang. Oh, ndak, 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 ndak. Ah, bagara, bagara. Iya, iya. Pantun siap. Ayam putiah batalua putiah, batalua di bawah pamatang, kok lai namo baragiah-agiah, Mak Pono rokok sabatang. Iduik barakah, mati bariman, rokok kawan dibaka, rokoknyo simpan. Kecek buruak mah. Baik. Indak dibilang-bilang bana rami urang di Singkarak, rami nan sadang pukua 1. Mancaliak apak ko manggendong anak, saraso kito di posyandu, mai. Oke. Baik, kebetulan ambo ndak surang sajo. Ambo berduet jo istri ambo nomor 159. Wih, yo, kareh, kareh. Istri tuo ambo. Ya. Oh. Wih. Hai. Hai, yo. Salam, Bro. Tuh kan, ketemu istri tua. Yang muda nggak disalamin. Hei. Iya. Hei. Oi. Bonci ayam. Kok sate? Saya makan sate. Makan sate. Iko. Sate di mana? Garinda. Garinda artinya? Gigi tangga di tengah. Garinda. Ya. Baik, terima kasih. Selamat sore. Ya. Salam kenal jo Mak Pono yang belum pernah kenal. Namo ambo Mak Pono, ambo bagala Datuak Sati Malin Batuah. Ado aratinyo? Aratinyo maangguak mancaliak nasi, manggaliang mancaliak sawah. Hei, pandai rupanyo Mak Pono ko. Iya, iya. Luar biasa. Tepuk tangan saketek lai, penonton. Ya, sumringah senyum-senyum urang awak ko, Mak Pono. Baik. Untuk lagu perdana, ambo akan hadirkan satu lagu dari album ambo. Ya. Mak Pono, eh, Mak, oh, Mamak ambo. Sia namonyo Mak tu? Sana. Sia namo Mak? Namo Mak? Suku? Suku Bukittinggi, ndak ado suku. Ah, itu suku. Zong. Zong, ya. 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 Masa suku Bukittinggi? Kalau di kampuang tu, mamak ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Batua, kalau iko beda apa? Ha. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek tak dibalanjo. Itu mamak lai bawa dompet itu. Tapi kok beda. Apa? Mamak kapalo banda. Hah. Siang jadi mamak, malam jadi uda. Ya, kamanakan, tapi nyo languak aja. Baik. Oke. Kita nyanyikan satu lagu dari album ambo. Yang berjudul Mahajan. Mahajan Tua. Mosaik. Apa yang awalnya? Wow, yo. Hey. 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 Asik. Hey. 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 Iya. Asik. Iya. Asik. Iyalah. Hey. Ombak. Hey, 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 hey. Iyalah. Hey, hey. Iyo. Hey, hey. Hei, nan paliang santiang di dunia ko laki-laki. Tulangnyo kareh, yo santiang mancari pitih. Hebatlah kami, wayoi, urang padusi. Hei, hei. Indak bagulo, nan galanyo tetap mandi. Hei, nan paliang santiang upiak den tinggi badan ko. Bantuak den Hei, nan paliang sangkak upiah mamak den si rajo.